Nuevos materiales de 99 noches. Aquí estas rocas nos darán unos fragmentos y esta negra nos dará obsidiana, que después nos servirán para craftear cosas en el yunque. Después venimos a un lugar con lava, con las piedras de obsidiana y las arrojamos como en el video. Después, una vez arrojadas, las metemos a la lava y se crearán unos lingotes quemados. Después de ahí, vamos a un charco y los metemos. Y así se crean los lingotes de obsidiana.